sau cov niam ntawv tshiab es lwm tus neeg puas nrhiav tau hauv computer, internet, website thiab YouTube. Lus teb: Tau kawg. Yog tias koj thiab kuv peb kawm tib fab thiab sau tib tug qauv tes niam ntawv hauv computer, internet, website thiab YouTube. Hauv qab no nws yog ib cov meej mom rau koj mus nrhiav hauv internet lossis YouTube seb puas pom thaum twg koj siv cov niam ntawv tshiab. Kuv ntseeg thiab cia siab tias koj yuav nrhiav tau nws xwb. Hauv qab no yog txhawm cov niam ntawv ntawm lub neej pem suab uas meej tseeb thiab yooj yim los siv rau koj thiab kuv. Ua tsaug koj uas koj tseem rov qab kuv sib ntsib dua.